Kardom, Karbi Longri Abirta longpen, non arni kang sama pora birta, birta thanji bang, sami ojang terang pi non birtang tonpen, arjupon sina. Chitini phai Chris Yarni, Social Welfare Department na tumpen, di phurong khelan along kedo, District Social Welfare asahya malong, ason ahormu, keron ponasai, tengpon. Self-help group lapen, NGO, non-G lapen, tekop tikia tumaphan, ason ahormu, ronpon. Laso maya long, aluhi manpen, Social Welfare in Church, EM kachirong pipi, nominated MEC, simarong hang pilapen, Social Welfare along, chokomaratu, chitongdon. Kami pacing hai nangi palam do kongo mati. Las non na rason ta khan mata jujena sutame upaya velo je hai program ke tum direct no koko. Las ini tum NGO tum khan ba sahaja ba tum khan ba ke charli chunen ke charli tang au suma training sa tum khan la hai tum khan la pen handicap atuma khan tum pipi se ke ro nain ma la hai bang ke itu manikan lang ta ronda masih laso program tini di pon long pot tinyan ke ningarong mo athema nitumta annual activities lahai record ke nitumta sibina ko bukan sisi long nang department lo pipi lo ke klan lahai ba ke nitumta sepak lang duna la kitab abuk ta ulai na ko masih lahai nitum lahai sepak lang duna masih monsta super sikuri na ko Kaha record ke super sih macam elo bonsta lo kesan di alasan non meeting yang tumbidong di dalam lahai report tumbidong lo dan kemudian laso report apa sih tumbidong lo nak apa asal asal haglo apa ke long figure gena kiba kupila ho broken dia kupila 25,000 per long for long lapen apa apa 25,000 per plan ba lahai kupila record pati sok ba produce la ba bank and account per software la per mati aku lo tang dek ko asal haglo mission atum asal haglo lo tang dek aku pai la tum kan 50,000 aku 50,000 per aku claim po la tum record pati check po lang po lahai per aku mission po 1 lakh pen 2 lakh nan tak long dulu long me long le nak tum long mami me long ma oh lahai 2 lakh nan ta long ta dulu ha ne mesti nata 2 lakh 1 lakh 50,000 kan lo nak ko pai han si tu be ta understand de lata 25,000 pen aku kan long de tu 25,000 pen aku lason 50,000 1 lakh 2 lakh lason lagi lahai paisa ba ke itu ma bang mithang cepat dah kabar kali lo ke itu 1 lakh paisa long lo ba 25,000 paisa long lo pulau tak ke itu kosong si cingwai lo tu grup lo kosong si itu ke klaim si laso long pen itu wang si itu benefit ba alle do sujima laso kama ba si itu klaim lagi Dipu Government College along kachar lijia tumaphan amen ke thapon pe atumaphan an amen thapon nangji pupen DGC SUS KSA lapen kaprek hamphang songatum chelangsi ke damtang chitini phai sirkap arni pen tingsamjin pen chesongpon pangchingsi pini chitini phai crazy arni anke nithom ke choklo non kaphere meme abor COVID-19 ki jompot lapen non malom arni kiso e augmentop anpin Ponta amen ke thap dun long vek nang ji mate amen thap pon vek nang ji pusi ke hang pasoport lapen amen thap pon pitik ke kachisong ington te pusi ningje pon Student unity long live no admission DGCS long live DGCS long live KSA long live KSA long live
nilip kalakha ingkoi rapho bokajan constituency koilamati bajar sai hemalong sarpimaratum chingrum petsi microfinance alunalam aputha tupon vek velo pusi mayalong chethanpon mayalong chepahem phupon jessica tharpi don maipu priya hansepi lapen jameson kathar lapen nilip arachot kali daithor lapen duwar baguri asor anta labangso microfinance alun alam aputha tupon vek velo pusi arsik jit pen chethanpon labangso microfinance atangka gehang ington ponvek nang pupusi mai phuatum radalong lamthei jaipon kijurapor microfinance go back pu hangtaramsi piniamai ingsamjin pen pachunpon nilipen birta pangdak pon mosesteron microfinance go back microfinance hosiar microfinance hosiar microfinance go back microfinance go back microfinance hosiar microfinance hosiar Bangsong microfinance apu khak nang tum la nang le phan nang ke thya nang ke hab do pu asile bangsong nang ke thya nang ke hab ang bong nang le pin ni rada phan ke pachini ji mante la media lang pachita ke nang le ning hang go pisina le ning ke matha dam do lo asolam pu thak nang bakta nang bakla tha to nili ning ke hang bang la po hello je nili la bangso a microfinance a loan ka cho ena tum ans tame nili nu vet jok bang nang ko phale nili ka mathali ka to ka ve rada tum ans tame jok nangi puning ke hang se nili phan la bangso a microfinance a collector bank nili hem bank se puthon nili phan nang bai lo bai do nang li phan le nili to nang chu ning li ko bank te la bangso a loan ka cho en pe nang li jok che pola so homoi sa nang li chini tang lo nang li la bangso bang nang pachetak pi no ni tum la bangso microfinance pinia birta la ansikang ton chalok kardom